Nii, kas toimib? Jah. Jah. Ja tegelikult me nüüd jõuame tänase päeva lõpufaasi ja me mõtlesime Kediga, et me teeme sellist väikest tänamise ringi, kui muidu meil traditsiooniliselt on esimese päeva lõpus selline tänamine ja tordisöömine ja ühine õhtusöök, siis täna on teistmoodi, aga loodetavasti ma näen makroonid seal lähvad, nii et loodetavasti vähemalt sama meeleolukas. Nii, aga siis alustame. Vaatasime aruandeid ja ka meie numbreid ja mõtlesime, et jagame neid. Täpsemaid kokkuvõtteid teeme homme õpetajatega koos, aga täna ikkagi ka jagame üht-teist. Hetkel on meil Eesti võrgustikus liikmeid kokku 44, aga Läänemere ääres on liikmeid 172, ehk siis me räägime liikmest koolist, haridusasutusest. Ja kui täpsustada, siis UNESCO võrgustikus, UNESCO ühendkoolide võrgustikus võivad olla haridusasutuses alates lasteaedadest kuni kutsekoolideni. Ja tegelikult meil on veel põld, kuhu laieneda ja plaanid on ka suured, et me hakkame ka kutsuma meie võrgustikuga liituma teisi haridusasutusi. Ja maailmas on liikmeid tegelikult isegi rohkem kui 11 000, nagu täna Hanneli hommikul rääkis, 1500 on meid. Ja täna konverentsil oli registreeritud 125 osalejad, õpilased, õpetajad ja koolijuhid 25 haridusasutusest. No nüüd muidugi on natuke keeruline kokku võtta, palju siis ikkagi kohal olid, aga meil on ka selleks üks plaan, mis me teeme. Natuke hiljem jagan. Ja nendest, kes täna osalesid, vähemalt nendest, kes registreeritud olid, on meil 19 võrgustiku olemasolevad liiged, kes on juba siis tegutsenud, kas siis 30 aastas Läänemere projektis või siis mõned aastat UNESCO ühendkoolide seas, aga ka on kaks ühendkoolide kandidaati, kelleks on Are kool ja Värska gümnaasium. Värskat ma täna ei näinud, aga Aret nägin küll. Ja neli uut huvilist, kes siis tahtsid lihtsalt uudistada ja loodetavasti tekis nüüd ka soov liituda meie võrgustikuga. See pole üldse keeruline, selleks peab mulle meili saatma soovi ja siis me juhatame edasi, mida peab selleks tegema. Nii, aga me täname siiralt kõiki konverentsil osalenud õpilasi, õpetajad, koolijuhte, huvijuhte, esindajad ja esinejad. Meil täna oli väga kirju seltskond nii Eestist kui ka välismaalt. Ja muidugi meid aitas korraldusmeeskond ja see korraldusmeeskond oli siin Tartus, Tartu Loodusmaja poolt. Me täname Elisavetat, Leilat, Marimali, Katrini ja Pilleriini. Ma loodan, et kõik said oma pakid kätte. Ma näen, et vähemalt mõned said, mõned, kes söövad makroone. Need pakid saidki siin Tartu Loodusmajas pakitud. Need vineerist karbid, mis on taas kasutatavad, need on tehtud Ida-Virumal, Purtse vineerikodas. Need on meile eri tellimusel tehtud Eestis, toimetatud Tartusse, kus ma siis neid ise kokku panin käsitsi. Ja siis meie abilised täitsid need ilusti ja saatsid siis teele. Ja see oli üks omaette põnev ettevõttus, sest tegelikult 30 pakki ära pakkida ära saata on omaette väljakutse, aga see oli kindlasti hästi põnev. Ja võt. Ja siin kohal tahame siis hakata nimeliselt tänama koole, kes on täna siin ja kes ei ole, mainime nad ära. Ei tee väga pikalt, aga ikkagi mainime. 2019 maailmanädalaid on korraldanud 11 kooli. Neist on enamik UNESCO ühendkoolid, aga on ka need koolid, kes veel ei ole UNESCO ühendkoolid, aga on juba huvilised või ei tea veel, et nad on huvilised, sest mina ei ole neile veel seda mõtet pähe pannud. Aga Tallinna Tehnikagümnaasium on meil korduvalt teinud, korraldanud maailma nädalaid ja ka Are kool ja Ülenurme gümnaasium ja Narva Soldina gümnaasium, Tamsalu gümnaasium ja Tallinna 32. keskkool. Huvikool Tartu Loodusmaja ka eelmine aasta tegi hästi põnevalt, tegi lausa öökooli, kus olid ka lapsevanemad kaasatud.
Ja siin on ka mõned koolid, kes ei ole täna siin, Konguta kool ja Loova tuleviku kool ja Keeni põhikool. Et kõik hästi tublid ja loodan, et ka selle aastal me näeme taotlusi. Ja ma ütlen nii, et julgelt küsige rahastust, sest me tahame jagada raha. Ütlen väga-väga ausalt ainult teile. Palun tehke taotlusi ja saatke oma maailma nädalaid konkursile. 5. oktoober on tähtaeg. Siin on mõned sellised meeleolukad pildid maailma nädalatest. Muidugi ei ole võimalik kõike näidata, aga siis te saate näha, et tegelikult saab lõimitult õppida projektiõppena, uues õppena, ükskõik mida teha maailma nädalate alt. Võite tegelikult olla hästi loovad ja siis rääkida nendest samadest kestliku arengu eesmärkidest, mida mina olen vähemalt oma töötoastena maininud. Ja võiks keskenduda ikkagi kliimamuutustele eraemdele, aga ma usun, et neid kahte väga suurt teemad saab lõimida väga erinevat moodi teiste huvi pakutavate teemadega. Täname ka neid koole, kes on aidanud meil korraldada ÜRO matke üritusi. Sellised piirkondlikud üritused toimusid meil Tammsalu gümnaasiumis ja Tallinna humanitaargümnaasiumis. Oli valmis ka Valga gümnaasium, aga kahjuks see üritus jäi ära. Ja muidugi suurt rahvusvahelist üritus tahtis aidata meil korraldada Orissaare gümnaasium Saaremal, aga siis juhtus eriolukord. Siin mõned pildid sellest samast piirkondlikust ÜRO matkest, kus siis noored said läbi mängida, et nad on välja mõeldud riikidest nagu Bulgaaria ja Kortuguai ja mis veel, Kumbabaland. Ja muidugi meil korona ajal olid ka huvitavad väljakutsed ka rahvusvahelistelt koordinaatoritelt. Näiteks meil oli selline uudiskiri nagu Connect, mis siis kutsus liikmesriike erinevatest nurkadest saata oma solidaarsussõnumeid, et kuidas me eriolukorraga ja distantsõppega hakkama saame. Ja meile tuli üli vahva sõnum, meil tuli mitu sõnumet Tammsalu gümnaasiumist, aga üks neist oli valitud UNESCO poolt ja läks UNESCO Facebookis lausa levima. Minu arust sai ikka päris palju laike. Ja see on Kaspar Tammsalu gümnaasiumist, kes kirjutas sellest, et tema kui suuse sportlane ei ole saanud laagris käia see aasta, sest et korona pani kõikidele plaanidele punkti ja tema siis ühel päeval, see oli vist 1. aprill, kui lund sadas, et siis ta tegi endale rada ja siis sai trenni teha. Ja tema solidaarsus sõnum oligi, et ei tasu alla jätma. Nii. Ja võtsime kokku kui natuke ÜRO teemapäevade tähistajaid ja panen kõigile südamele, et kui te aruandeid kirjutate, siis ärge muretsege. Kindlasti olete te tähistanud vähemalt õpetajate päeva ja naiste päeva ja ma arvan, et paar päeva veel. Aga sellised, kes on tähistanud nüüd tähme 6 kuni 14 tähtpäeva, need on siin välja toodud. Need on Gustav Adolfi gümnaasium, Tallinna Inglise College, Tallinna Tehnika gümnaasium, Viimsi kool, Tartu Hiie kool, Valga gümnaasium, Ülenurme gümnaasium, Tammsalu gümnaasium, Rapla Vesiroosi kool, Loodusmaja, Tartu Loodusmaja Konguta kool ja Narva Soldino gümnaasium. Minu arust Narva Soldino gümnaasium oligi rekordarv tähtpäevi. See ei ole kindlasti võistlus, kes rohkem tähistab, aga rõõm on teada, et te leiate inspiratsiooni sellest ÜRO teemapäevade kalendrist, mis vahel tundub hästi vahva ja naljakas, aga mõni tähtpäev on ka hästi tõsine. Ja ma tahtsin jagada ka sellist visuaali meie kogumikust, mida me Kediga panime kokku 2018. ja 19. aasta põhjal, mis on meil veel talvel saanud valmis, et siin näeb ka, et millised on need võimalikud päevad, mida ÜRO siis pakub tähistamaks. Noh, muidugi õpetajate päev on see, mis nüüd varsti tuleb, aga siin on võimalusi küll ja küll veel. Loodetavasti leiate midagi endale meile pärast. Ja nüüd annan Kedile sõna. Aitäh! Mina tahan omalt poolt öelda, et suur tänu Tallinna Inglise Kolledži õpetaja Luise Pikk ja õpilasele Vanessa poolt, sest nemad käisid 2019. aasta rahvusvahelises Taani laagris töötuba tegema.
ruumi, ehk siis põgenemistoa, töötoa, mis oli Läänemere teemani. Suurelt tänud, ma toon välja siin rahvusvahelised osalejad sellepärast, et ma tahan ka teile teavitada, et neid veebiviktoriini küsimusi koostavad iga aasta väga erinevad inimesed, väga erinevad piirkondadest ja eelmisel aastal oli Grete, kes on Leedus, Stanislav, kes on Peterburis ja Sven, kes on siis Saksamaa. Ja eelmisel aastal, õppeaastal siis esinesid said võimaluse ja käisid ka esinemas Peterburi õpilaskonverentsil Tallinna Mustamäe Reaalgümnaasium, Narva Tallinna Gümnaasium ja Viimsi Gümnaasium. Et ka see on ülioluline, et õpilased saavad minna ja tahavad minna väljaspoole, esitada oma töi, saada selle kogemuse, kuidas inglise keeles esitada oma uurimistööd. Et suur aitäh teile. Homme te kuulete selle Peterburi konverentsi korraldajad endalt otse, et ka see aasta tegelikult Eestina oodatakse. Ma võib-olla eksin, aga tundub, et see Veronika projekt Erasmus Plus ka kvalifitseeruks täiesti, kui need uurimused saavad valmis, siis tegelikult oleks ju üliäge võimalus minna jälle jagama, kui saab üldse sõita. Või siis Zoomis? Siis ilmselt see jääks ka veel järgmise aastat, et nüüd teid oodatakse juba tuleval novembrus. Või oli isegi oktoobrus. Siis Läänemere päeva peoblitsil osalejad koolidest välja tuua olid see aasta Rakvere põhikool, Tartu Loodusmäe Värska Gümnaasium ja Kääpa kool, kes on uus huviline, kes andis märku ja võttis selles nii-öelda esimeseks siis sellised tegevuseks. See aasta peoblitsi ütleme, et Läänemere päeva aeg ei olnud kõige soodsam, kuna meil koolitöö ei olnud alanud ja proovime seda teha ka järgmisel aastal. Ja nagu Jussi Tomberg Soomes mainis, siis meil on selline mõte, et võiks teha ühe peoblitsi rahvusvaheliselt ka jaanuaris ja see puudutaks siis lihenoloogilist meetodid ehk siis samblike ja samblike vaatusi, aga kui me jõuame sinnamaani, et me siis anname koolidele teada. Nii, ja minu poolt suur tänu CSP, et Läänemere projekti riiklikele programmi juhtidele. Meil on neid Eestis 6. Pillerin Pärnsalu on siin, kes meil seda IT-halduste suured tähtule Pillerin kvaliteedi programmi juhtimise eest. Karin Keer, Viimsi koolis on ka meiega täna siin, et tähtule rannikuvaatuste programmi juhtimise eest. Anne Leelvest ei ole täna siin osalemas, aga tema on siis Tartu Loodusmäe jäävaatuste koordinaator. Marja Loide peaks ka täna osalema või siis osale pomme. Ja tema on siis Lihula Gümnaasiumis ja lühikenoloogiliste vaatuste programmi. Suuret täht Urvele, kes on meiega siin täna päevas olnud Põlva koolis, tema juhib õhukvaliteedi programmi ja siin Urve kõrval on nüüd selline roheline käpajälg ka. Ja Urve nimelt esitasime keskkonna käpa kandidaadiks ja selle käpa ta endale ka sain, et palju enne veel kord selle. Ja siis on meil Linda Metsar, kes temaga veel kohtunud ei ole. Ma väga soovitan. Lindal on väga palju mitmete eluaasta tarkusi ja tema Eru Lahe rannarahvaseltsis on meie lindivökoloogia programmi. Nii et suur tänu teile, et olete olemas valmis vastama kooli küsimustele ja võtad iga aasta kokku kõikide nende vaatuste, mis me teeme koolides, et need programmi juhid võtavad siin ka eesti keeles kokku ja nende kokkuvõtted me paneme siis veebilehe. Et lisaks sellele, et need vaatuste infosid hakkame lisama ilusti ka eeluuristusesse ja saadame peoinfo, siis eeluuristuse globaalsest andmebaasist on ka see osa väga oluline. Ja täna me muidugi ka koostööpartnerid, meil on väga mitmed koostööpartnerid, et UNESCO Eestis, kellegus ma oma tegunud kast Haridusteadusministeeriumist Indri Henno, kes tuleb teie juurde homme, Kaisa Mustin, Liisa Puuster, kes käis juba täna rääkimas meiega, Välisministeeriumi toetatud tervetest Karl Anton,
peakirjanik ja, ja siis näete, kus on siin noorte nimekiri, et Andrei on meiega ka, kas ta veel on, ei tea, kas läks tulengusse, omikult oli meiega, aga siin kohal ma annan tegelikult Viktoriale sõna. Ja ma ütlen kindlasti, et neid noori küll praegu ei ole siin, aga ütleme nii, et nad teevad seda tööd vabatahtlikult ja puhta motivatsiooni peal ja me leiutame viise, kuidas seda tegevust levitada ja, ja need, kes meiega ükskord mängivad, tavaliselt ka jäävad meiega ja tõesti soojalt soovitan noortel osaleda ja lihtsalt ennast nagu proovile panna. Ma saan aru, et see toimub vahel, aga me oleme täheldanud, et need inimesed, kes ÜRU matkad kaasa teevad, on tavaliselt hästi vastutustundlikud õpilased ja nad ei soovi ka õppetööst puudu jääda. Sellepärast on ka koolivaheaeg lootuses, et me tabame selliseid noori, kes, kes soovivad natuke rohkem saavutada koolis kui tavaliselt. Ja nagu näete, neid noori on siin 10 ja nagu mainisime varem, need on Eestist, Ukrainast, Türgist, Ekvadorist ja ka tegelikult meie Eesti noored, kes siin nimekirjas on, on alustanud õpinguid ülikoolis sel aastal ka Prantsusmaal ja ühend Kuningriigis, nii et tegelikult see seltskond on üsna kirju ja me teeme ka seda korraldust onlainis ja distantsilt, nii et me ise oleme väga põnevil ja loodame, et tulete meie eksperimendiga kaasa. Ja mainitud Arvo Anton ja Eve Sirp välisministeeriumist on ka meie suured toetajad, ehk siis tegelikult meil on toetus ka välisministeeriumi poolt nii sisu kui ka rahalises mõttes, et meil on kvaliteedimärk ka küljas ütlemine. Aga liigume edasi oma, siin ei ole kõik partnerid, kõik ei mahugi ühele slaidile. Ma mainiksin kindlasti veel inimesi, kes aitavad meil need programmide sisu osasid kontrollida, näiteks endi maailikoolis, kellega me jõevaatuse programmi uuendasime, sellepärast oli ka jõevaatuse programm pikalt, ta oli ütleme, paranduses, sellepärast, et me ei ka arvasime väga nende indikaatorliikidele. Ja loomulikult see purjeõpp selts, ta Estonia, kes meil võimaldas siis oma võimsate kapteentega ja siin muidugi hetkel mainimata Tallinna Ülikooli Mereakadeemia, kes samamoodi oma juhendajad sinna saatis. Aga kes nüüd tahab teada, kes oli Vesta kapten, oli Liivika Näks. Ei, Liivika Näks. Et tema on ka Peipsi peal kalanduse alal väga tuntud ja teada, et tema ka võiks kindlasti ka kooli koostud teha. Ja Cloudberry Solutions, et on mainitud täna päeva jooksul ja homme saate näha ka tehtimarujaamad ja kodaniku teaduse meeskond, keda juba osa olete näinud või näete homme teed. Nii et täna ta on väga palju inimesi selle eelnev õppaat. Ja me tahame tänada ka kõiki meie võrgustiku liikmeid, aga kuna meid on nii palju, siis sellele slaidile panime ainult need, kes on täna kohal. Ja siin on ka Boldiga tehtud mõned nimed ja te võite ära arvata, miks küll nii. Ütleme nii, et nendest pakikestes, mis läksid koolidele välja, need olid sellised vineeris taas kasutatavad. Aha, seal keegi juba spoilib. Nendest kastikestes, mida te saate taas kasutada, panen tähele, et saate neid kasutada veel ja veel ja lõutavasti aastaid, olid ka metallsildid. Metallsildid ei läinud kandidaatkoolidele, sest kandidaatkoolid saavad neid pidulikult siis kätte, kui nad on juba võrgustiku liikmed, lootavasti siis järgmise aastakonverentsi ajal, aga Tammsalu Gümnaasiumi ja Tallinna 32. keskkool on oodanud seda sildikest juba vist paar aastat, ütleme nii. Nii et teeme aplausi Tallinna 32. keskkoolile ja Tammsalu Gümnaasiumile, kes on esmakordselt saanud metallsildi. Kasutamise nupp nüüd peab seda vajutama. Ja. Vajutame vaikset aplausid. Jaa, tõepoolest. Ja kindlasti kunagi tulevikus te saate ka diplomid Pariisi UNESCO-st, aga sellega me veel tegeleme. Aga
metallsildikesi said ka kõik teised koolid ja seda sel põhjusel, sest et nüüd need sildid on uuendatud, nad on esiteks suuremad kui varem ja teiseks nad on meie võrgustiku ühend logoga. Ehk siis meil on seal nii UNESCO ühendkoolide võrgustiku liikme kui ka Läänemere projekti logo. Nii et palume uhkelt vahetada välja vanad metallsildid nende uute vastu. Ja kõik nimed on siin, ma ei hakka üle lugema, sest et me oleme maininud vist kõiki neid koole, sest me oleme teid ka kiitnud. Me oleme hästi õnnelikud, et me saame teiega koostööd teha.